Yo, wes. Lau i, fakhe manö he. Ya, ya, höli, Ama Sada. Kafu ba dai, doro maroma ita. Iza niha heza la'ila lato-latomö. Taha ira wa Sada. Koroma mane khöra lato-latomö. He guru, hana bono murigu? So sa cerita nifokha'ögu. Hadia da? Ho la'ila mege lato-lato ga heza. Kata lato-lato bono lagi. Kia-kia mege ba börö geu, oh, cerita ke khönia. Ha'e doa nina'e. Adudu makasih khönia sa'e. Ele, tebai aku manu sa'e ha. Tola ia sa letu-letu. Abe'e-be'e. Na si manö, ae tafe'i khönia lato-lato. Aya tahu apa? Oh, ya, mana?